Haton tu hita sude ruas manang tamu na adong di gereja ton dohot na mengikuti kebaktianon sian live streaming. Selamat datang, selamat beribadah mah tu hita. Andorang so masuk hita martangi yang nahuhum mahita di bagasan rohatta. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 515 ayat sada sahatu ayat tolu. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tungmo palangit dohot tanoon. Amin. Isedo nanakok tudolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, hala partangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. Martangiang mahita.
Ali Tuhan debata pargogo na suatu dusan, amanami saleleng nileleng na, asini rohamdo na mangaramoti hami sian na sailaun rasi rasan waing, jala asini rohamdo na mangalehon barita na ulii gabe hanguluan nami. Sai asi maroham, sai buhai mai rohanami jala lehot todim na badiai, asa huatu si hami sude panoguom dohot pambainamu na balgai, payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lai baru rohanami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari deta sian bukende nomor 700 sada ayat sada dot tolu. Tatangihon ma patik ni debata, ima patik sian patik palimahon sahatu patik pasapuluon, songonon ma patik ni debata, patik palimahon. Ikon pasangau pon mudo naturasmu, asa martua ho jala liling mangulu di tanoon, na nilehon ni Jehovah debatam diho, patik paunopon, unang ho mamunu, patik papituon, unang ho mangalakup, patik pawaluon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata na situtu maralohon dongan jolma, patik pasapuluon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu, ima saat ni patik di debata, atong rap margugu, mangginugugu mahita tu debata, ali tuan debata, saya pargugoi mahami, mangulaun hobar tu patikmi, amin. Marinde mahita siang bukende nomor 388 ayat sada dohot 2.
bain hataka ngon mi bulak mantu Tuhan Yesus si palua diri dan ditulak hona dangong boana sado sami nungalileng hososonang gugana saro kami say terpunjung di hilala hodi akadalan mi bulak matu Tuhan Yesus si palua diri dan ditulak hona dangong boana sado sami Tatopotima dosatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan jala amanami, hujau hami dogoarmu nabadiai, ala natar gogot hami marningot dosa nami, sai marasi ni roha maho midahamion. O Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala nami, namate jala nahehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangutihon hami, asiro ham di hami, saya patok tong ma di roha, di hami roha hamaluteon tuho, o tod di parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum ma saluhut na bernit binain ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean nasa asir roha, say unang tulak kami, say tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak, dohot todi porbadia. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot hasesani dosatta. Ay dangadong ibar nii ay saluhud do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan gabe pitor binain ni basa-basa marhite sian asi ni rohana hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajogjong ni debata bain habangsa parasian marhite haporsyaon di mudarna hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Cor gracia.
Marende Mahita, Sian Bukende nomor 110, ayat 1 dan ayat 2. Las rohaku situ tu mida Jesus na lulu majalahi hajol maon ai bana paluahon jol mamani siai sian hamagu wani las rohaku situ tu mida Jesus na burju batu pahun hangoluan di auna di hamagoan tung saluhut dosaki nu disisaji susi. Tabe gema hatani dibata naga be epistel dihita sadarion ima natar surat sian Jakobus sada ayat 22 1 ayat 25 tajahama marsikat soring. Alai gabi siulaon hatai mahamu unang holan pananginangi akan apautoton dirina. Ai dibereng do dirina dungi lau maibana gabidang diboto be rupana. Alai nang mamering turus di bagasan haluan nasun denggani jalamian disi ima na martua marhite sen pangalonai anggo so pananginangi una mangalopahun si ulaon ima saatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Kor seksi lansia.
Marende Mahita, Sian Bukende, nomor 25, ayat sada dohot ayat 2. Atami ale Tuhanku bertana umargai sai pahian di rohaku udang Etiopi mulo sumbi sitiopan hatana badiai ahana mahaujahan nihapor siaoni. Ale Jesus sai mataon sai ramuti maawon asahon hapor siaon dibugasan rohakon sai paringgas marohaku mangoloy di hatami asama was di podamu songon si Mariai. Taha tidak koma hapor siatai, songon na hina tidak kon nidongata sapor siaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jahoba, ido awa pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohot tanoon, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhan si Maria, na gabe-gabean sianto di porbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di pangumuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuatu banua toru dumitanom, na mangulu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo, lahud dul tu siamun di bata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pa imamulak sogot tanoon, menguhumi halak no mangulu dohot namate. Au porsea ditot di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan niala Kristen akan nabadia, dohot dia sesama dosa, dohot dihaitai namandok, mulak magulu sogot daging ni halak namate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabegema tikting di garejata. Tabegema tikting nama sarut pemason Uriata ima di minggu pa 24 tondung Trinitatis tanggal 10 November 2020 topik ni minggu ta unang lupa roham di Jahoba. Dua koinonia, dua titik sada sermon koordinasi parhalado. Koordinasi parhalado pada hari Selasa 21 November 2023 masuk pukul 17.00 WIB. 4 diakonia 4.1 iuran diakonia. Pada hari ini Minggu 19 November 2023 gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakonia sosial gereja kita. Penyerahannya melalui amplop yang diantarkan ke depan bersama dengan persembahan kedua. Amplop sudah disediakan di depan gereja. 5 pemberitahuan, 5.1 acara penghiburan Manang Mangapuli. Pada hari ini Minggu 19 November 2023 setelah ibadah siang, gereja kita akan mengadakan penghiburan Manang Mangapuli kepada keluarga Nyonya Theodora Agustina Boru Saragi Turnip
Oppu Audriboru yang beralamat di Jalan Pesantren nomor 89 Cimahi. Dimohon kepada jemaat Parhalado untuk mengikuti acara penghiburan tersebut. 5.2 Pemberkatan nikah. Warta yang pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Lamsihar Andriano Sitanggang, putra dari Bapak F.H. Sitanggang almarhum, Ibu L. Borupakpahan, yang beralamat di Kampung Rancaloa, RT 002 RW 03, Kelurahan Cipamokolan, Kecamatan Rancasari, Bandung, anggota Jemaat Gereja HKP Resort Bandung Timur, dengan Saudari Devita Sonya Veronica Boru Simatupang, putri dari Bapak Samsul Simatupang almarhum, Ibu Rusmini Boru Tambunan, yang beralamat di Jalan Irigasi Kamulian, RT 003 RW 2, nomor 47 Ciburui, Kabupaten Bandung Barat. Anggota Jemaat Gereja HKP Jalan Rua Cimahi masuk ke 6. Rencana pemberkatan nikah pada hari Jumat 01 Desember 2023 di Gereja HKP Bandung Timur, Resort Bandung Timur, masuk pukul 10.30 WIB. 5.3 Geladi bersih sekolah minggu. Geladi Natal sekolah minggu akan dilaksanakan pada hari Minggu 26 Desember 2023, waktu pukul 12.30 sampai 15.00 WIB. Sehubungan dengan itu, kebaktian sekolah minggu pada hari Minggu 26 November 2023 masuk pukul 10.30 WIB. Diharapkan anak sekolah minggu dapat mengikuti acara tersebut. 5.4 Panitia Natal Umum 2023 dan Tahun Baru 2024. Pada hari ini, Minggu 19 November, dalam ibadah siang ini akan dilaksanakan pelantikan Panitia Natal Umum 2023 dan Tahun Baru 2024. 5.5 Rapat Panitia Natal 2023 dan Tahun Baru 2024. Panitia Natal akan mengadakan rapat yang akan dilaksanakan pada hari Senin, tanggal 20 November 2023, bertempat di Gedung Sekolah Minggu, waktu pukul 18.00 WIB, Manang jam 6 sore. Mengingat pentingnya acara tersebut, dimohon kepada semua panitia Natal untuk hadir dalam rapat tersebut. 5.6 Minggu ujung tahun Parhuriaun, Manang Parningotan di Akanong Monding. Pada hari Minggu 26 November 2023 adalah akhir tahun gerejawi, ujung tahun Parhuriaun HKBP, Manang Parningotan di Akanong Monding. Dalam ibadah minggu tersebut, kita akan mengadakan acara peringatan memperingati jemaat yang sudah meninggal mulai tanggal 22 November 2022 sampai dengan 26 November 2023. Jumlah yang meninggal 12 orang, ama 6 orang, ina 5 orang, naposo 1 orang. Kegiatan Natal Distrik. Kegiatan perayaan Natal Distrik yang diikuti oleh gereja kita adalah 1. Natal PPD Parupuan Distrik pada hari Selasa 5 Desember 2023 bertempat di HKPP Bandung Timur. Natal Lansia Distrik pada hari Jumat, tertulis Sabtu, harusnya hari Jumat 8 Desember 2023 bertempat di HKPP Semarang Barat. 5.8 Pemasangan pohon Natal Pajongjong Gaba-Gaba pada hari Jumat 1 Desember 2023 mulai pukul 9.00 WIB. Gereja kita akan memasang pohon Natal Manang Pajongjong Gaba-Gaba sekaligus membersihkan ruangan gereja kita. Untuk itu, dimohon kepada semua panitia Natal Parhalado untuk hadir dalam kegiatan tersebut. 5.9 Pemesanan buku dan kalender tahun 2024. Gereja kita akan memesan buku Ipola, Pajonok, Mendekat, Jamita, Almanak 2024 dan kalender tahun 2024. Almanak tahun 2024 dan kalender akan dibagikan kepada semua jemaat dengan gratis. Tetapi renungan harian HKBP, Pajonok atau Mendekat dibeli sebagai ganti ongkos kirim sebesar Rp25.000. Bagi jemaat yang ingin memesan supaya menghubungi Situaik masing-masing paling lambat hari Sabtu 2 Desember 2023. 5.10 Perpindahan kantor gereja.
Pada hari Selasa 21 November 2023, kantor gereja kita akan pindah ke gedung baru di lantai 2. Dan ruangan yang selama ini dipakai oleh kantor sudah bisa digunakan oleh seksi kesehatan. 5.11 sumbangan pembangunan, gereja kita menerima sumbangan untuk pembangunan sebanyak 23 sak semen atau uangnya 1.500.000 dari keluarga Yus E. Simatupang Boru Panjaitan dari Tambun Bekasi, dari Wik Diaspora Tambun Bekasi. Sonima warta nanang spamasauta, do spamasauta di minggon mauliate. Marende mahita sian buku endia 610 huhut papungu pelean sada adat sada B. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus, sudi ngolungku di Tuhan Yesus, ihutonoku do Tuhan Yesus, dangolo au sumurut ben, sai hutundalhon hapor tibion, silang di Kristus mahuda potong, sai hutundalhon hapor tibion, dangolo au sumurut ben. Tungso adong pe naolo dohot, alai rohaku sai marsihot. Tungso adong pe naolo dohot, dangolo au sumurut ben. Beta ihuton ma Tuhan Yesus, hona di jodoh roham patulus, beta ihuton ma Tuhan Yesus, sayunang ho sumurut le. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus, sudi ngolungku di Tuhan Yesus, ihutonoku do Tuhan Yesus, dangolo au sumurut ben, sai hutundalhon hapor tibion, silang di Kristus mahuda poton, sai hutundalhon hapor tibion, dangolo au sumurut ben. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima na mangaramoti akka ate-ate muna, dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Uriani Tuhata atani debata di minggu tasadarion imasian buku nisi Musa napalimahon
Biddu walu ayat pitu 1 ayat 10 walu. 5 Musa walu ayat pitu 1 10 walu. Songoni mari hamu manami nanami saluna naposos remaja sekolah minggu namar minggu di nganamu nabe do mahamu majaha 5 Musa walu ayat pitu 1 10 walu. Tajahama marresponsoria. Ai Jehovah de Batam manogihoko tutano nadenggan tutano namar batangaik marmual doh martao akan nama baor dirura doh didolok. Sadatano nasopola marhangaluton panganonmu rotim disi jaladang hurangan ho di manangaha sadatano batuna dobosi jalasia dolok-dolokna terhali ho tobaga. Atong ramotima dirim asaunang lupa roham di Jehovah de Batam gabedang diradotiho katonanai umna dot aturanna akkana hutonahoni tuho sadarion. Tole lobum dot biru-birum lamsinur do jalagadda perak do sere diho gadda huhut saluhut nariho. Ibana manugunuguho di halongonan na bolon jalan nazorbut inganan niulok tulung api dohot naga dohot hala tano hasang huhut naso marisi aek ibana tahe parwarhod diho aek siad dolo batu napir sahali. Asaunang dohononmu di bagasan roham, gogok kusad diri dohot huasoni tangakku mangomo diau hamoraonon. Ima yang go sakna. Urian itu hatta nahi naholongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Omma minggu perpudi dung Trinitatis di Huriata KBP jala di minggu naneng ro bongok mahita tu minggu ujung tahun parhuriaon ima nalaos dalatta parningotan diakka naung modding lumobi di satao bolon parhuriaonon jala duksi dungi bongok mahita tu tau baru parhuriaon laos parningotan di Adventus na parjolo dalatta laho panomunomu haroro ni Kristus tubu tu portivion on minggu parpudi di bagasa perdalanan ningolu ni parhuriaoni natagwari minggu dung Trinitatis jala songonak kanaung gudang masa diakka partikian na parpudion upuk kamajo jami taon laos paujuk ko par mingguan dung Trinitatis dihita lewat pantun jadi gudang namar pantun noeng au pe mar pantun majo adom seon ada keju dimakan tikus cakep mau nak pelawai kejunya habis tikusnya nangis pinjam dulu uang 100 supaya pertemanan kita makin manis itu ima pantunna Peko Bagnaya Mark Finales bahkan Martin na baru roto Jakarta dipakai do pantunon
pinjam dulu uang 100 supaya silaturahmi tidak putus. Imat tong. Ibu toh hamu do latar belakang ni. Latar belakang na ima, gurang do zolma, na di papi Japon hepeng na, alay lupa manggarar. Iro. Gurang do halak, majalo murah, mangelek, si pata mardongan nilu, laho mamijam hepeng di zolma, alay lupa manggarar. Maul tungguon. Hearu di lalamu songoni. Nak pula lu siang moto anu gay. Olo do rahea. Apalagi do molo nama sanu yang kurang kosongoni. Marutang alai live streaming di Nusa Dua Penida, Bali. Saya sedang live streaming ini. Roma napa bijapok kepengon lamo marohana tong. Si mau ponin ra. Soi boto tupelna. Utangnya soi garar moloro tu jabuna majalo disuruh anak kon nama dok kodang isono mak dahin nasi disuruh ya jari anak kon bergabus. Gudang gozol masongoni gudang ido latar belakang ni hatai. Ido nama ngojar hatai. Sasitonga ale gabi mekkel mahita molori dok songoni noai. Alanya ha ala memang atar songoni ido jami tadi di hita sadarion. Molo dilihat debat tadi ho gadda lebum biru-biru habing dot artam. Molo dilihat debat tadi ho gadda sinamot tole mas doh perak tobaga di tongani jabum sinur napinahammu sahat to di tano nani warihon ni dewata tu siap rahamsi sa dosi Jakob. Aidang boy be saat si Musa tu si hola partonaan nama turpukon ditonai. Ditonahon tu bangsoi ia duk sahat to di tano Kanaan inganan ni susu do situat ni loba tole porlak anggurmu mar perbuehon perbue anggur natonggi di ho. Jala di dai ho basa-basa ni debata di bagasan ngulum di dok diturpuhon unang lupa ho tu debata unang lupa hita di Jahoba manang piga-piga hali saya diulakko diturpuhon ai ibana do paruar hokko siat tano Misir tu tano Kanaan ibana do palua hokko sian hala naga dohot akan berbisa di tano nahasang di halongonani ketika kamu melewati gurun pasir yang panas aku memberi embun di siang hari yang dingin ketika malam hari aku memberi tiang api sai unang lupa ho tu Jahoba de Batam ido turpuk sadarion asa ingot asa pain ingot asa bilang-bilangi debata pada ohon sian roham gijang ni roha dungi dohonom muma hu ma diperdirgakko botohommu do si majujungmu madok da hagogo okudo mangalehon hamoraono diau ima partonaan ni si Musa tu bangsoi ada orang so bongot bangsoi tu tano Kanaan ai tinggal dosi Musa di halongonani dan dohot ibadah sahat ai humoko bangsoi muruk si Musa mangalehon aek tu bangsoi ai harus tai suruh persuruan di debata tu si Musa lao mangido aeki aro idok ko debata ima makatai maho dolok batui lehonon naro tu aek ale muruk si Musa alani parungutung-ngutung di bangsoi gabi di hawa gabi di lobut dolok-doloki ruar doa kinian alai gabi tarsomong masih Musa merdosa dang doho be taripar tutano Kanaan di bagasan ni partonano paingotok kita memang kemiskinan itu menjadikan manusia bertanya-tanya kekuatan Tuhan.
Dan kekayaan menguji iman manusia untuk tidak melupakan Tuhan. Itu sebabnya Raja Salomo tangyang nibada irok sonon, Tuhan, unang malead diaw hapugosom. Asa unang husu ada hoko. Alay unang pola liad diaw hamoraon. Asa unang gijang rohku. Nah, jadi kemiskinan itu menguji orang mencari Tuhan. Dan jika ia tidak temukan Tuhan dalam kemiskinannya, ia bisa berkata, dangadong debata. Dan kekayaan menguji orang untuk tidak melupakan Tuhan. Dan jika ia melupakan Tuhan, soal naik ni terpukoma, dagogokku don, wasokku mabain hamoraono dia, lupa tu debata. Selangkah lagi orang yang lupa kepada Tuhan adalah meniadakan Tuhan. Salakanai nama zolmana lupa tu debata, masuadahot debata. Anong masalak nama katai dot kenek na. Jadi hamu akamang dot tamak kenang molo ilustrasiku mulak ngayau berita nunak pula bosak kamu dah. Edak kinata panganeng 5 tahun di beson. Asongon naolo mulak jamita te. Alai sedang marporo. Tenggorokannya sedang bermasalah. Jadi dang boy makatai dak suarana. Habis. Tasokoni marupani. Kenek ngai toru tukang sial lantai 4. Seneng digora makenek ngon. Dangolo, dang dibigi. Wah, ada benok kuasa dibigi wayan naruh itu roto. Jadi Roma matot dibuat mahepeng. Harga 10.000. Udah dekon masa ibereng tu sorin narohana. Ide dekon. Pas maranganangan amat tadi itu ron. Wah maranganangan. Songonet deni Gracia nak kini ani. Sai hurajumi doha pugusoki narohana to. Jadi rajumi amat ton hapugusonna. Ena pugus mei bapang. Siad kapang tu gopung, siad damang tu daupung. Si pugus-pugus mahami sin narohana. Nabuaro naik Tuhanon Tuhami. Nangado ngadil Tuhanon. Hut saya mamilang-milangi rohana to. Dinguluna na pugus. Topu madek dek kepeng on harga 10.000. Hepeng narohana. Itangyo Tuhani do roa. Ungut-unguti tormadek dek sial langit tepengi narohana to. Alai tong gope. Alai ya magunani 10.000. Tu dia mabayan nonon na. Alai nak pesongoni sakui mai nak sakui. Beh dangi bereng bayan. Ide dekon harga 20.000. Rohana to beh. Lam gugui mabarungutung ramadek dek ke sial langit narohana to. Ibu muse isakui socongono manian terus tiap hari on narohana. Bonus saderot dorona. Beh satu harga 100.000 di dekon amatei siang gijang soi bereng tu gijang. Irajumi do alani ungut-ungut nei noni. Gabe merdabuan hepeng sial langit. Narohana tong. Muruk mamat tanai gijang. Toribu mebetu. Dangadong beotik kos bion narang. Ide dekku mebetuan. Pas di labung ni amatai malebeb bus na. Holan dek betuan. Itor dirga do si majujung ngai mamereng tu gijang. Hai si madang gurana. Itorin na tu padeo masang gijang. Turu ma padeo. Nangek maridok eotik nama suarana. Molo hepe kudang gurot tu ho soi bereko. Holak kudang gur debu tu ho batu itor hatok bo si majujung mu mamerengau nin nama tamma. Dia sok kepeki mulak mai suarong iparroha ko kana juhuna ijalo mamu sepeng ngon ujunga laos manlosoli mamattai nakniani gudang gojol masongoni gudang tiki dangol solo saya holat tu debata do mengalu-alu dirgak si majujung ngamartangi yang tu debata alai dung gadda sinur gabe, dapotan, Jepangan,
marpangkat do takkan asing lupa tu dewata. Tonani jamita sadarion sayunang halupahon Jehovah dewata ninna. Ikon tubuh diho serep ni roha. Memuji dewata unang gabe hagi jangon ni roha. Di papatar naporseai di bagasan nguluna. Ai Jehovah do patari paroko. Molo tapa domu tu holong ni rohani dewata tu hita kamang do tamuak kainang. Ai Jehovah do palua hok kita siak kamatean tu hangoluan. Sian paruhuman tu haluaon. Sian haholomon tu hatiuron marhite-hite Yesus Kristus. Di bagasan hama matenai. Alani ikon paserepot tadorohatta. Jalaunang olo hita lupa. Tu debata napalumehot di hita saluhut dengan ni basana di bagasan perdalanan ni ngulutai. Asa taingok debata ido topik ni minggu sadarion unang halupahon tung unang halupahon dengan ni basam alani Kristus yang memberi kepada kita kemenangan. Songonet deni lansia nak ni. Karena Kristus inate, tabure dia muna nak kining bah. Hola pam nairo na salah nak kining ate. Otik, iro nak kining ate param pam. Memang mululen siya na tararo, mau lo mandok pam. Jadi ngaulo ale tabure dia muna nak kining. Karena Kristus ninna, alani Kristus, na mangalehot dihita hatuaon do nasa na hinalomohon ni rohate atong nang lupa. Memang ikut jaga hita di trupuk tahun di paingok do tu akan aporseai atong ramoti dirim. Bahasa Indonesia dikatakan hati-hatilah. Suatu tertuk-tuk, suatu madabu hita tu bagasan rohana mangasahon gugut tadohot pikirat tasadiri. Di bagasan perdalanan ni ngulutta. Ngaulo hita murah-murah lupa di dengan bahasa ni debata dot asini rohana na boloni na mangalehot di hita holong ni roha nasun dengan gabi say tairip pudo alani gugut tai dot alani pabahenata gabi lupa hita di debata di bagasan perdalanan ni ngulut hati-hatilah ninna jagaho dirim sotung sodi ingot to debata iro kan jalan muraro hita madai butusi ibo tamu rede margo goi jurbari margo goi jurbari hoa manginang arong isod na margo goi jurbari di pamorat atorasna arong au bah taksai pajaku jagoho na madok na pinaborhak ni hadumau margugui jurberi do di hutan kurang gubinereng narosyak kitan tu son tu taripar tu jawon margugui jurberi do borhak sanan hutaod do bukuku amang hutaod do arote ditinggang di dadangari ditinggang udan tuturui au molo bigi ol taen na roha ai ngamang aku inong ningon nungain na holak ko naman na semanga mang kuda taburay na hape mar karosong go siwen na lani malena do imana le ngamang anawin na si pata si pesta peso yalang jagalon asal mabuanon na tujabu ino kan tujabu buan dungi ngamai mehi ba roh nama jagal pesta na roha rupani alangom monan no ditinggangu dan las nyari na kinata ko banting tulang do 10 anak ni amat tahun song kami arong ko pena 12 arong saplonom sahali ngangang mangan barang martona sakaling boras itu jadi martona itu tutu no alai mungkin nakining sugo pagi halakira nyatu si halakira ya lengko hamu
Arong korana makilala songoni. Borhat alani hapari roddo. Borhat parir hatcit. Ena songgo si guluto di san. Binaroi betu son. Guluto di si song mangaha. Romei betu son. Duksa di son. Holan di leo devatao tik tabani naong arongi. Itorolo do so ibereng betano. Ola tugi jeng bereng benogi jeng bereng. Itu siapa sih? Itu Rinar nggak kenal gue nak. Itu nggak kenal Rimbang nih ngomatong. Kita damu dari Rimbang. Masa nggak kenal Andaliman? Enggak dong. Itu nama setor gue kan udah sies ngamar sisi bagaimana tong di sono kanga ngadu mah be bukannya orang Silimbat itu enggak lah ya, saya Cilele ini mana Cilele lele do libat Cilelin saya kan orang Cilelin apa lele do libat tong ai terasing so ita tak betano to mana suatu songoni teiru jami tahun setong ngakat suatu lupa di Jawa pada Batamin memang na lupa on naborata non lupa marguru hitalan siamang daina lupa baina itu songgu ubak nga ubak na narong ubat rohita sermon seksi perempuan aduh lupa mang pendetaina lamar tangyang mai taina matu si molo lupa nangarong bi ubak laus lului hamu di dokter dia mananga nangarong ubak ni lupa nangarongi suku kamu memang ngai dia rapat panitia Natal Marsogot jam 18 lupa masalah anggota berarong ubak ni bamolo lupa balupa matu si beire unang lupa ina natari iru javitakku di jalange atong rau javitano ele ulak koma jadi kang ngasai behita pertangyangan na pertangyangan non ngasai udok di jamita di sude nuaing parhuriaon hirat tersongonima perbahirni ulaon ni jolman waing ibadah mangan foto-foto ina mai ulaon ni bahirni acara alani panitia Natal pe siapkanlah nanti ketiga bagian acara ini yang penting. Yang pertama ibadah mencari makna Natal. Panitia Natal naneng ilantikan non. Ibadah untuk mendapatkan makna Natal. Napa dua hontong do makna Natal. Alai napa gajak ko maknai. Makna yang dimaksud adalah makanan Natal. Bawa konsumsi. Ai panitia Natal penon 52 juta budget ni halakon unggurang do itu makna Natal. Yaitu makanan Natal itu ngurang itu konsumsi. Jale sipata siro rohama mereng ke panitia Natal marga-marga bontang panting seksi dana mengaluluya makna Natal, makanan Natal iman non isi luluannya lagi. Jala daktar peluahi tabion alaniaha ikon usaha tai mau usaha ni panitia menselaraskan non asabuy seimbang ina masih usaha tanwai aido honon unak pola mangalak kita Natalon ningon dak tabu Natalon ate torin tersudiro nomando bahasa enggak bermakna enggak ada makanan Natalnya enggak bermakna do Natalo hola sok si panganon kan itu tidak bermakna do baru foto pakaian harus seragam minimal nuansa warna dame dong anggo nuansa warna pasti banyak nuansa wah ini mah rupanya jadi ya doi salah inata on the power of plastic iba judul dicerita the power of plastic by emak-emak itu by oleh ibu-ibu the power of plastic
Jadi saya tong ibadah pertanyaan on mangan. Dak saya dipujol mau mangan ngama buku sinato. Hudo senyum muda. Ramadan natong. Kan molalak batak dak kolak pak na boy manipak. Boy natong manipak betul. Si majujung nga si patau boy do manipak. Torin betul. Ala kadongan na ngayon natong bereng joen na nga mulai mga lekuri. Sebetulnya rak salah mabukus tingkat dia salah jolo sain yan on tondak sair betong. Wih, malu. Biasa itu. Sama itu mu nanti kepala ikan arsik ini natong iba masuk. Ulu ni dek mas arsiko natong masuk tu. Arong idahan masuk. Sayur masuk. Pocal masuk. Jagal manuk masuk. Aqua gelas masuk. Tusuk gigi masuk. Itu mu kalau habis makan harus tusuk gigi. Nah tusuk gigi pibut toh. Masuk sudah. Malu. Yes. Plus. Sudah biasa D plus. Nih mana tuh? Apa itu maksudnya D plus? D plastik. Ima ahon. Tak tertahanin atau be. Oh beda. Nehibak mau bang. So saya do pejol mamangan. Alirak polala ni. Di jabum do pertanyaan ngabong ino. Buah sama buku so ini. Jadi jabum na pertanyaan tong mabuku sinaton. Dang dingok be ngalupa. Angasay somal di san mabukus. Ijabu na pe tong mabukus sinaton. Ima the power of plastic. Ya te the power. Jadi kita pe molo panitia natal haduan unak pulai paksa hobah hal-hal naik konadong mak menselaraskan mate sadingganan non panitia natal tahun do panitia tahun baru 2024 tahun merdomu hari minggu do hari 24 setahun non songon istimewa robah au pe songon nau pikir-pikiri badan non parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus hari minggu minggu pagi mahita minggu siang baru malam buah manuaing. Hape arong minggu sore di pada umumai dota tersongoni man non si hatamuna panitia natali denggama atau kamu marsugot jalabaik kamu ma si panganon. Itu tong asatong lasrohamuna nama rapotiate. Kamang dota makainang molo lupa salakkanai namanya sama suada debata. Hiro. Salakkanai otik ngai na mau nasat dabu tu gijang ni roha dungi songon nairo ni turpukon da alani hagugu oku alani hapis tarakku alani pabbahenakku da alana malodo mampai songonon hupatupa on gabi madu mau da alana hubikiri rorohot takas ala habis tarakku dak songok kala kawatong nitama mulai mehita masuadahon halak nasai dipacua saihon akka sinadonganna ala yang guau do ninahita mula mahita tu napatu jolohon hadiriyota napatu jolohon habis taratta dohot napatu jolohon pabahenata lupa mahita dari pasu-pasu debataru hita. Uban nabu hita tolhas satu minggu perpudi. Minggu dung trinitaso. Sai tapa tu jolo masina dong atta. Alenggo si Musa manonahon om matonana. Molodung sahat tuan non. Tuna sinit tani roham. Tarsongoni do sa sitong hatanon. Molodung sahat tuan non. Tuna pinangido ni roham. Moloruk tasatan non tuna tinuju ni roham sai unang lupa ho tu debata alai paingotingo madengkan ni basana paingotingot maasi ni rohana na balua hokosya tulung api hala dohot ulok na bardisa ai di pamonang doho manal puhon
hasusaani dot hamaoloni gabi di pargogoi ho di dot diturupon sai puji ma Tuhan de batam jala pasangap ibana sian nasa roham dohot sian nasa hati-hatem ai Jehovah do nama ngalehot dihita dengan bahasa dohot asini roha jalan apa luah kita marite Kristus di ai kita gabi akayana konna dai kontamamanian luhut nahita memuji dohot pasangapod debata di bagasan ngulutta ala ni pabahenan nai dohot ala ni asini rohanai napaluaho kita sian hasusani ala ni selamat melayani ma di HKBP di panitia Natal tahun dan diuluhon ni inata kapar kesehatan nate seksi dokter inang dokter Sodang inang dokter Suerlina inang bidan Boru Sinaga inang bidan Boru Jutak inang bidan Delima kabidan sudah non sehat-sehat do itu no pasti no warna talon Ini turun kalau kupang, ikonadong do ruangan kesehatan nami bain na, puasa, suatu ngadong namar sahih natalon, lumobi tabu-tabu don nasi panganon, olo naik gula, tensi, asam urat, asam lambung, do takadia, jadi tur irawak manot disan. Kita pepida manot mulai hari Selasa tu lantai 2, alaniak kasih tu apa no do MPH padita, ngalam jono tangyang natuban wagijang, molongai situ ngai. Ngadi lantai 2 betok kan, ngai si benon, martangi yang teratok patok nama sahati, tangyang nenon, tangyang naima, pargugoi pahami Tuhan, pasiduk kebangunan non, hidup benon, tangyang nialakon, tangyang nihami non, lantai tolu, dak saya rupe, sebetulnya molo saya lantai tolu, herasi ini nama jono, otik nai namai urupan itu, tuh itu benwagi jangan teh, ira manggorang abu isiani, jadi tapatok mata pasidungon, bah bangunan tahun, ira sahali mangaluganai tate kamang dot tamu kainang nga baga be huriat taon ngalam ulibe ngalam denggan ala sudedo hita mardus ni roha pohon Natal tapi no baru saat nama tok tu langit to ngano baru langit-langit maksud non langit-langit to aro karon langit-langit di garis taon ida te irangate udah baru ya sudah jadi wah iro angkon mer son newe don Natalon di HKBP Jalan Luraon tahunon IBP gari Natal ngapinik kira jamita soto ngano jamita teh yada Natal pohon Natal baru panitia dilantik do dia alai basa-basa ni dewata dulu nih dangalani au dangalani ise ikos sai tok tonggo toruk rohata serep jala sesep pabuahon nadi loas dewata do hita patu pahon saluhut nih molorang di loas so sinim rokma kaor rudut alaniaha ay naik sahat tu hagi jangon sinim rot makatai do debata lau padiri honi naing patujulong guguna do naing patujulong papahenan na do parbinotoarna ujung na gaor di bawah debata rudut di bawah debata marasing-asing paddohanna dang masyat tusan dukso masyat tusan masyat tu kam malaki hidot to udah darung me masyat tusan masyat tu kam ijola bangina iwal linggis ula bang kon nokko bahulinggis so inda baru debet to kalagira marsoal makan ala yang go alani debata jala marhite-hite debata di bagasan saluhut nang ulut taon sudero hita masih pasiatan dangarong na sempurna nguluon dangarong na sikop sudah perjalanan ni ngulon alai molo hita dipaingot dipasikop jala masih pasiatan dinasa namasai boiro lam sikop huriat tau HKBP Cimahi Jalan Lurahon lumobi manomunomu tahun 2024 naneng roh di bagasan Haulion dot haringganon nian pa lugahonota huriatta HKBP Cimahi Jalan Lurah alani
debata. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madiho Tuhan, asido roham dihami, mangalehon huriam tolhas tu minggu parpudi dung trinitas sadarion. Pujion nami doho, jala pasangapon nami. Alari minggu ingoton nami maka dongan nami nang modding. Ujung tau parhuriaoni. Dalan nami madok mauliate, ay nabasa doho, jala asido roham dihami. Napalumehod dihami hamoraon, hasangapon, hagabeon. Maritisiania li Tuhan arong dihami, sinur na pinahan, gabi na niula gada pangomoan. Tabba ng kakapangkat dihami. Dalan nami madok mauliate tuho, ay diluaso hami maday sa luhut nay. Tuhan, molarong ruasmu na makilalahon otik dope hamoraon na. Otik dope di balumehok ko di nasida, arta, nang hadumaon sa ilam tabay mali Tuhan marite-hite pasu-pasum dia kana niulan ni tangan ng pikiran di ruasmi di balian nang di huta di pertiga-tiga nang di pasar na berdalad-dalan dot na mangyahi ang uluan di kantor nang di pabrik perusahaan wira usaha wira swasta sa luhut na may pasu-pasum mo mga lehon di nasida hagagada ni Lasni Roha. Pasu-pasu marwas muna berulang tahun sadariodo sa mingguon, ulang tahun kelahiran, panjang umur, ulang tahun pernikahan, lam, berbahagia nasida li Tuhan. Pasu-pasu ruas muna nang marhasotan, lam sihar, stanggang dot devita, borusi matupang, lam matoras, holong di nasida. Pasu-pasu ruas mu situa kasyani, par borusi rait, GTM par dede, situa boru tapulun, pangaribuan boru aritonang, na patupahon sa luhut na hobartu pajuon na sida mangurupi pembangunan ni Huriam HKBP Cimahi Jalaluron janjiman do sumbangan asiroham Tuhan tabay di nasida Lasni Roha huhalasok kami do haroro ni keluarga ni amanami yus simatupang dot inangi boru pajaitan sian Bekasi marminggu di HKBP Cimahi Jalaluron sadarion jalasai di gugu nasida do alai Tuhan sian roha nasida molosai rotu huriaon patupahos sian nanilehon mi gabi pilihan tu huriam mangurupi pembangunan ni huriamon alani Tuhan asima roham sai pasu-pasu amanami matupang do inang di bagasan linggoman di tanganmu marahi pason nasida do sian kaparmarahan parsahiton di bagasan Lasni Roha manasida nang pinopar na sa luhutna tabak kanaringgan pasu-pasu di ngulu nasida alay hutangnya ko kami makarwas ni Huriam na mga dopi hasusan hamaolon hapugoson haoton parsahiton ima amanami alay tuan na marsahit upunaomi pajaitan boru pardede amangidot inangi di bagasan parsahiton tuara si roham sai homa maddaw ni nasida pasu-pasu pertama asalam tuhi pas na inanami alay Tuhan jala laus luhu na mahami pasu-pasu narotu bagasan parmingguano do na minggu di ngaran Nabi hutangnya ko kami panitia Natal do tau baru HKBP Cimahi Jalaluran nang makubasi mamuka sadariona le Tuhan sai lampatau manasida di bagasan asini roham asanggiat boya le Tuhan saluhna di bawah naungan Dewan Diakonia ni Huriam na niuluhon ni akay nanami makubasi panitia Natali rabdot akka manami sudi matahe nasida homa na paborhatto nasida marhubas di panitia Natal sadinggan nali Tuhan di pareahe nasida akka narikot tau pakubasion di panomunomun ni Natal do tau baru 2024 di Huriam HKBP Cimahi Jalaluron mau lihat madiho di salu nadinggan di basa mari titi Yesus Kristus Tuhan nami amin mari demai taut papungu pilihan tujolo Jah
Tuhan dorang na di Golgota mudernai na durus sai pos desi rohonai di tiop do amana sai ti rumah ibana. Masuk Mahita itu acara pelantikan panitia Natal HKBP Jalan Lurah Cimahi 2020 do tahun baru HKBP Cimahi Jalan Lurah 2024. Maret de Mahita nomor 672 ayat sada. Tunggu dan si tutu ulaunmu atau di pasah Tuhan ketuhun dengan dong betikim marna lembang tahe ngolumi bahin tinuan tuktung sai patung pamai aladin Tuhani soma kirim balas na Tuhan di mata demardi danani hulami manang na adong parbuih di Amo kadongan ruas dot paralado huriani tuhata na saresoton sadarion lantihot taru panitia Natal HKBP Jalan Lurah Cimahi 2020 do tahun baru 2024 kobar tunang neatur honi huriata atong tabigema surat keputusan taringot tunasida. Nomor 048-02-3-11-2023. Pendeta Resort Gereja Kristen Batak Protestan HKBP Jalan Lurah Cimahi Resort Cimahi berkedudukan Cimahi membaca hasil rapat paralado HKBP Jalan Lurah Cimahi tanggal 31 Oktober 2023 mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga tentang struktur organisasi di jajaran HKBP menimbang perlu segera mengangkat panitia Natal tahun 2023 dan tahun baru 2024 pihak HKBP Jalan Lurah Cimahi memutuskan menetapkan satu panitia pesta Natal yang namanya tersebut di bawah ini dianggap cakap untuk melayani sebagai panitia pesta Natal tahun 2023 dan tahun baru 2024 dengan jabatan sebagaimana tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Dua tugas pokok panitia pesta Natal tahun 2023 dan tahun baru 2024 sebagaimana diatur dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga dan segala keputusan yang disahkan oleh rapat paralado. 3 masa kerja kepengurusan panitia Natal tahun 2023 dan tahun baru 2024 berlaku mulai tanggal ditetapkannya surat keputusan ini dan berakhir pada tanggal 31 Januari 2024. Demikianlah surat keputusan ini diperbuat untuk dapat dimaklumi apabila terdapat kekeliruan sewaktu-waktu membuat surat keputusan ini akan ditinjau kembali. Ditetapkan di Cimahi pada tanggal 19 November 2023, HKBP Jalan Lurah Cimahi Pendeta Resort Pendeta Hasian BMS Purba STH tertanda tangan. Berikut nama-nama panitia Natal, panitia perayaan Natal tahun 2023 dan tahun baru 2024. Nama-nama yang kami sebutkan mohon supaya datang ke depan. Panitia Natal tahun 2023-2024 penanggung jawab
Pendeta Asian Domestik Bait Pihak Pendeta Resort, Ketua RS Rai, Ketua Dewan Diakonia, supaya hadir ke depan. 2 panitia pelaksana, Ketua Nyonya Hutaduru Dr. S. Silalahi. 2 sekretaris, Nyonya Pangaribuan Dr. Gigi S. Boris Tompul. Bendahara, Nyonya Sregar Boru Simanjuntak. Seksi acara, Koordinator, Pendeta Toru Tua Sirait MDH. Anggota, Nyonya S. Nenggolan Situa Boru Sinaga. Nyonya Situa JJ Panjaitan Boru Siregar. Nyonya G. Pardere Situa Boru Tampu Bolon. Seksi konsumsi, Koordinator, Nyonya Petambunan Boru Tampu Bolon. Anggota, Nyonya Situa Boru Tabarat Boru Tompul. Mewakili guru-guru PAK. Seksi peralatan, Ketua Sinurat, Ketua Haji Panjaitan. Ya. Ama mesol. Seksi keamanan, DJ Aritonang Boru Sirait, D. Bancing Boru Sihaan, Bultong Boru Simanjuntak. Seksi kesehatan, Dr. B. Arwan Boru Marpaung. Nyonya Sinaga Boru Aritonang. Nyonya Nababan Dr. Boru Stumeang. Seksi Humas, Ketua Kasian Ipar. Ketua J. Utakawal Boru Pardede. Seksi Dekorasi, Koordinator Adi Simanjuntak mewakili Naposo. Nyonya Simanjuntak Boru Tampu Bolon mewakili seksi perempuan. Seksi Dokumentasi Multimedia Ketua NTH Pardede. Penerima tamu, Nyonya Hapanjaitan Boru Sihaan, Nyonya Sitorus Boru Simanjuntak, Nyonya Simanjuntak Boru Habiahan, Nyonya Batubara Boru Togatoro. Iya. Oma panitia saluhna jala memang sebagai anggota ni Dewan Diakonia. Eda. Hamu panitia Natal AKBP Jalan Lurah Cimahi 2023. Do tahun baru AKBP Cimahi 2024. Patakas hamu naolo do hamu lantihon makobasi Natal ni Huriata. Do tahun baru ni Huriata hobar tu naung niaturkon ni Huriata tu hamu rak mahamu mengalusi. Hamu panitia Natal HKBP Jalan Lurah Cimahi 2023 do tahun baru HKBP Cimahi 2024. Aku Padita HKBP Jalan Lurah Cimahi mengalantik hamu sadarion makobasi di panitia Natal HKBP Jalan Lurah Cimahi 2023 do tahun baru 2024 di pasu-pasu tuhatta mahamu di pakobasi muna bain sangap di guarna taulas niroha di tongani huriata jala di pargogoi mahamu mangulahon ulaon na pinasa Tuhamu sadarion. Amin. Martang yang maita. Ale Tuhan de batama nami na marabangsa di Banua Gijang nunga di pao jakho huriam di tonga-tonga nami jala di suruh rak kapanitia makobasi huriami pujion nami do guarmu jala dohonon nami mauliati tukho ai hodo na paluason nasida makobasi huriami pasu-pasu manasida jala tupahima asamar parbue gabe hasangapot di guarmu banlas ni roha di huriam loas laos homa le Tuhan na paborhaton nasida mangulahon ke panitiaan Natal HKBP Cimahi Jalan Lurah 2023 dohot tau baru HKBP Cimahi Jalan Lurah 2024. Amin.
ado pokamu matur wasni uriata ido jadi adil dokan na dipudi gabe di jolo no aing na di jolo gabe dipudi inang dokter Sodang romamu tuson kata sambutan alai cepek mate sian panitia. Salam. Horas Madi Tasaluhutna. Yang terhormat Amang Pendeta Resort, Pendeta Hasian Purba STH. Yang kami hormati Amang Pendeta Fungsional, Pendeta Todo Sirait MTH. Semua para halado, para jemaat, hadirin sekalian yang berbahagia. Pertama sekali kita mengucapkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa. Oleh karena atas limpahan berkat-Nya, kita bisa melaksanakan acara pelantikan dalam ibadah siang ini dalam keadaan sehat. Baru saja kita menyaksikan pelantikan Panitia Natal Umum tahun 2023 dan Tahun Baru tahun 2024 HKBP Lurah Cimahi. Sebagai Ketua Panitia, saya mewakili seluruh personil kepanitiaan mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Fungsional, seluruh para halado dan jemaat yang kami hormati atas kepercayaannya kepada kami untuk merencanakan dan melaksanakan perayaan Natal tahun 2023 dan tahun 2024 di gereja kita. Natal menjadi tanda hadirnya Sang Raja damai di dalam hati dan karya kita. Sudah sepatutnya dengan hati yang damai kita rayakan Natal tahun 2023 ini dan kita sambut tahun baru tahun 2024 dengan sukacita dan penuh pengharapan bahwa tahun depan akan memberi lebih banyak lagi kebaikan, keberhasilan, damai dan sukacita. Terlebih negara kita, negara Indonesia saat ini sedang mempersiapkan pesta demokrasi untuk memilih para pemimpin negara yang patut, cakap, berintegritas dan tentunya takut akan Tuhan. Untuk melaksanakan tugas kepanitiaan Natal dan Tahun Baru ini bukanlah hal yang mudah oleh karena keterbatasan dan ketidaksempurnaan kami. Tentunya kami sangat memohon bantuan doa dan dukungan dari Amang Inang dan para hadirin sekalian supaya kami bisa melaksanakan tugas dan kepercayaan ini dengan sukses sesuai harapan. Kepada seluruh anggota Panitia Natal 2023 dan Tahun Baru 2024 yang baru dilantik, saya menghimbau kita bekerja maksimal, saling berkolaborasi dengan baik, mengedepankan persatuan, menciptakan iklim kerja yang solid dan bersahabat, hindarkan perbedaan demi kesepakatan. Semoga kita bisa menjadi kuat dan tangguh senantiasa dalam penyertaan Tuhan Yang Maha Kuasa. Kiranya damai sejahtera yang Tuhan Yesus limpahkan menyertai kita semua. Eme si tambah tua, parlinggoman ni si borok, debata dosilo tua, saluhut mahita di parorot. Horas mardongan mauliate, Tuhan Yesus memberkati, botima. Om Manasida Natal antik panitia Natal Dotau Baru Niuriata. Jadi las dorohata bu di bagasa sadari rohana sida malugahon ulauni olah siap pakaiannya halako pening adus rohana teh idauta teh akamata ni merjas sudi dot holan napo sebulung odoni bayi tok tadana napo sebulung manasidai alani tapaborak manasida do pakubasyun nasida tepuk tangan mai tasaluna. Hudul mahamu, silakan duduk. Selamat bekerja, selamat melayani di panitia Natal 2023 dot panitia Tahun Baru 2024. Imacara pelantikata tutupota nama perminggu tahun maret de mahita jongjong mahita saluna. Asini rohamu puji,
tangiakon mapileta. Jadi bataw manami na di banua gijang hodok haroron ni salut silelo na dengado nasa ulibasa na maulitus pasata mi masyan na nileon mito ampilian na mituho say jalo may gabi uap na hutus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaw parasyak kami pilianon pati bulok karajon mo dito nga ni huriam do di portibion uhay marohan nami marite iti todim asalamu tadahami gunang ni sileleon mito hami asalam girgirhay madok mo lihat itu ho marite iti Jesus Kristus Tuhan nami amen. Ali aman namin na di banua gijang, say pinarbadia mago armo, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadariok kangulo siap hari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan nawar dosa tuhami, unang hami tu giot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Jalohamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jaladi ramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi ma rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu mari kita saluna.